Eh bien, chers amis, nous sommes ravis à nouveau ce matin de vous accueillir chaleureusement, vous qui nous écoutez donc depuis les ondes de la radio La Voix de l'Espérance, où que vous soyez en Polynésie, eh bien, que le Seigneur vous accueille lui-même, hein, et vous souhaite la bienvenue. Eh bien, vous aussi qui êtes sur les réseaux sociaux, les deux plateformes donc du Centre Média Adventiste, donc sur YouTube et Facebook, eh bien, une très cordiale bienvenue à vous donc sur ces deux plateaux-là et que le Seigneur, donc lui-même aussi, vous accueille. Donc, merci, merci d'être là et de partager ces moments avec nous, donc ces moments de la parole de Dieu, de partage de la parole de Dieu. Eh bien, que nous puissions aujourd'hui, donc, avec le Seigneur et avec les frères et sœurs ici, donc, à l'église de Patio, eh bien, que nous puissions, eh bien, progresser, avancer et voir les grâces que le Seigneur nous accorde jour après jour. Eh bien, avant d'ouvrir notre partage de ce matin, eh bien, j'aimerais demander à notre frère Daniel de bien vouloir nous unir dans la prière. Pure tātou. E te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, nā roto nei ā mātou, nā roto i te taime haʻamaitaʻi, haʻamāuruuru iā ʻoe. Haʻamāuruuru iā ʻoe, nā mua roa te mau maitaʻi atoʻa i fānaʻohia e mātou. E tae roa mai ai teie nei, tē ʻāmui nei ā ʻoe ia mātou, i niʻa i teie nei ʻamuraʻa māʻa, nō te faʻaʻiteraʻa i tā ʻoe nei parau. Tā mātou ia haʻamaitaʻiraʻa nā mua roa iā ʻoe. Tō mātou Metua, tē ani nei mātou iā ʻoe. I roto i te mau ʻohipa tā mātou e rave nei, ʻia arataʻihia mātou e te mana o tō ʻoe Vārua. ʻIa tae taua mau parau ra i roto atoʻa i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia mātou i terā ʻutuāfare, e terā ʻutuāfare, tē taehia atu ra i taua mau parau ra. Nō reira tō mātou Metua, e ani ra iā ʻoe, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou pāʻatoʻa e mātou, i roto i te iʻoa maitaʻi mau tā ʻoe Tamaiti Ietu Metia, pure atu ai mātou. Amen. Amen. Bien, voilà, chers amis, donc, avant donc d'ouvrir, hein, la parole de Dieu, j'aimerais présenter à nouveau, hein, en commençant par Notre-Dame, hein, Mamie Stella. Donc, voilà, merci Mamie Stella d'être là ce matin, merci d'avoir répondu à l'invitation et nous allons donc avoir un bon partage ce matin. Voilà, merci beaucoup, hein. Ensuite, nous avons donc Pasteur. Pasteur, ʻia ora na. ʻIa ora maitaʻi tātou fārerei i te poʻipoʻi nei. Merci d'être là ce matin, hein. Voilà, ensuite nous avons Daniel. Daniel, māuruuru. Maitaʻi tātou i te poʻipoʻi. Voilà, maitaʻi tātou, hein. Et enfin, Max. Donc, merci aussi, Max, d'être venu donc sur ce plateau ce matin et nous allons donc partager la leçon de l'école du sabbat et nous allons avoir donc d'autres enrichissements, d'autres rafraîchissements de la part du Seigneur. Eh bien, j'aimerais demander à notre frère Max de nous faire un petit résumé, un petit rappel, un rappel, pardon, pas un petit, un rappel de ce que nous avons vu hier. Merci beaucoup, Max. ʻAita, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te ʻoaʻoa o te Atua. Tā tātou e putuputu nei i teie poʻipoʻi i roto hoʻi i te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru atoʻa, Pōrīnetia tāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i tō ʻoutou mau tāvini. E māuruuru atoʻa tā ʻoutou mau poroʻi, e nehenehe e poroʻi e faʻatau aroha mai. Māuruuru i te oti teie uiraʻa nō teie poʻipoʻi. Te ʻohipa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati i tupu inanahi nei. ʻAita, te manaʻo nehenehe haʻamāuruuru i te Atua. Nā mua roa, haʻamāuruuru i te Atua, nā mua roa. I roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati inanahi nei, tā tātou i paraparau iho nei nō inanahi. Inanahi mai nei. ʻOia hoʻi ïa te parau hoʻi ïa nō te pupu taʻata o te Atua. E? E pupu taʻata o te Atua, e te arataʻiraʻahia e te Vārua Maitaʻi, e? E te faʻaʻohiparaʻahia e te Vārua Maitaʻi, i roto i terā, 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 tā tātou i ʻāparau inanahi nei, e terā te vāhi maitaʻi, e pūʻohuhia tātou e te Vārua Maitaʻi i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, tā tātou i rave mai inanahi ra, tā tātou i paraparau mai, e ʻua riro atoʻa terā e tautururaʻa ia tātou iho ā i roto i terā haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa tā te Atua e piʻi mai ra, nō te tauturu ia tātou, i tōna pupu taʻata i te fenua nei, e ʻia nehenehe ʻia rave i tāna mau ʻohipa. I roto i te tāviniraʻa i te Atua. Merci. Merci beaucoup, Max, hein. Donc, voilà, hein, je rappelle aussi pour nous que nous sommes dans ce trimestre, donc, où nous sommes appelés à nous faire des amis, hein, pas seulement les amis de l'église, les amis du quartier, les amis qu'on a eus, mais d'autres amis encore pour pouvoir, eh bien, partager avec eux notre foi, pardon, et notre témoignage, hein. Et c'est ce que nous allons voir justement ce matin, c'est le Saint-Esprit et le témoignage. Donc, ma première question, donc, alors, notre texte de base se trouve toujours dans Actes 4, verset 31. Quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient rassemblés trembla. Ils furent tous remplis de l'Esprit Saint. Ils disaient la parole de Dieu avec assurance. Eh bien, voilà, Max, eh bien, je pense que chacun, je poserai la question à chacun d'entre vous, hein. Pardon, pas Max, Daniel d'abord, hein. Daniel, si tu as envie de témoigner la parole de Dieu à un ami, tu as envie de témoigner la parole de Dieu à quelqu'un que tu rencontres, peut-être que tu connais pas, hein, tu as envie de témoigner de ce que Jésus a fait pour toi. Quelle part le Saint-Esprit a dans cette conversation-là avec cette personne, entre toi et cette personne-là ? Est-ce que le Saint-Esprit peut t'aider ou bien le Saint-Esprit, tu vois pas sa présence ? Comment ça se passe lorsque tu as envie de témoigner avec quelqu'un que tu rencontres ? Nā mua roa, i roto i terā uiraʻa tā ʻoe. Parau mau, ʻia fārerei au te hōʻē taʻata, e ʻia paraparau au, nā hea te Vārua Maitaʻi, te ʻohiparaʻa i roto iāʻu, e nehenehe taua taʻata ra ʻia ʻohipa atoʻahia e te Vārua Maitaʻi. Nā mua roa, terā hoʻi ia ʻatiraʻa pāpū tōʻu e te Atua. Nā mua roa, e ʻite atoʻa i roto iāʻu, ʻia ʻī atoʻa vau i te mau maitaʻi atoʻa, nehenehe vau e ʻōpere taua maitaʻi ra i taua hoa nōʻu ra, i taua taʻata tāʻu e fārerei ra. Te reira te mea, nā mua roa, tāʻu e faʻaineine, nā mua roa i roto iāʻu, ʻia pāpū vau, e tei hea vau tōʻu tiʻaraʻa, e arataʻi te Vārua Maitaʻi iāʻu, te vāhi tāʻu e haere ra. Mau manaʻo mātāmua riʻi noa ia teie. Ok, merci beaucoup. Mamie Stella, voilà, tu rencontres quelqu'un, que ce soit un ami, quelqu'un de la famille, quelqu'un que tu ne connais pas, et à un moment donné, voilà, tu as envie de témoigner, hein, ce que Jésus a fait pour toi. Quelle place a le Saint-Esprit à ce moment-là dans votre conversation ? Māuruuru maitaʻi i te mau uiraʻa. Nā mua roa haʻamāuruuru i te Atua. Nō te mea, te Atua te tumu i hōroʻa mai ai te pūai, hōroʻa mai ai te māramarama i roto iāʻu. E hōroʻa mai ai te itoito i roto iāʻu. E parau vau i tōʻu faʻanahoraʻa. E tae ra te hōʻē taime, haere mai te hōʻē tuahine vahine. E te tuahine vahine, te paha tō tātou taeaʻe Carla. E cousine nō. Haere mai nei ʻōna i te fare. E parau mai nei ʻōna iāʻu ē, Mami, hinaʻaro roa i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Nā atu ra, māuruuru i te Atua. Pēnei aʻe ʻohipa te Vārua o te Atua i roto iāʻu. E en plus, nā mua atu témoin. E te parau ra ʻōna, e tōna ʻāfaro maitaʻi. E pūai hoʻi terā manaʻo tōna e pou mai i raro, tei raro nō tōʻu fare. Nāna e haʻamaitaʻi mai. E ʻaita e pātoʻi. Nā atu ra, māuruuru maitaʻi i te Atua. Tē haere roa i tā ʻoe tono ra. E ʻua haere vau. Haere vau nā roto i te fāriʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nō te mea ʻōna te tumu tauturu mai ai. E ʻua roaʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa. ʻUa pure vau nā mua nō māua. E ʻua roaʻa i te tahi haʻapiʻiraʻa. E tō māua raveraʻa, e aha te mea i noaʻa mai iāna. ʻUa taʻi ʻōna. Nō te mea tē nā ʻō mai ra ʻōna, i te tahi mau sabbat, e haere mai paʻi te mau Porotetani vahine, nā mea e faʻaitoito ia rātou. ʻAita rātou nā manaʻo e tae. E nāna iho ā manaʻo e haere mai te mea. E parau ra vau e māuruuru i te Atua. ʻUa ʻohipa te Vārua o te Atua. Tae ra i te hōʻē taime, e aha te mea tāna i ʻite. Fāriʻi ʻōna i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa. E roto i te fāriʻiraʻa ʻōna i te haʻapiʻiraʻa, e haere atoʻa mai tō tātou mau taeaʻe. ʻo Max, Freddy, e te tahi mau pupu hīmene i te mātou i reira. E mea rā, fārereiraʻa mai ai ʻō, ʻua taui tōna faʻaearaʻa i ʻō. E ʻua haere atu ʻo Freddy i ʻō, i ʻō, mātou hoʻi. Tae ra te hōʻē taime, ʻua fāriʻi ʻōna, hōroʻa tōna oraraʻa nō te Mesia. E tae e ʻoaʻoa ra. Haʻamāuruuru i te Atua. E hōroʻa ʻōna i tōna oraraʻa nō te Mesia. E mea rā, ʻua paruparu ʻōna. ʻAita rā e faʻaʻite haere. Haere noa faʻaitoito noa ia. Nō te mea tē nā ʻō ra paʻi e tāmatahia ʻoutou i te tiaporo. ʻAita te faʻaroʻo e paruparu. Pure i te Atua, tauturu, faʻahoʻi mai. Tō i te ʻāua. Terā te tahi mau témoignage. Ok, merci. Māuruuru. Merci beaucoup, Mamie Stella. Justement, bien, il y a Valéa Colombani, hein, Itchner, donc, qui nous dit : « ʻIa ora na Mamie Stella, ça fait plaisir de t'entendre et de te voir, je t'embrasse fort. » Oui. Voilà, Valéa alors, hein. Voilà, bonjour Valéa. Nous avons aussi Mamie Raiatea. Bonjour et merci Seigneur pour ce merveilleux moment de partage. Merci au pasteur Didier, merci aux frères et sœurs, et à la sœur, pardon, de l'église de Tahaʻa. Merci surtout au CMA, merci à notre animateur de choc de pouvoir partager le DS. Que Dieu nous bénisse tous. Amen. Je suis juste un serviteur, hein. Voilà, merci beaucoup, hein. Donc, voilà, je viens donc à présent avec Max, hein. Voilà, Max, peut-être que comme Stella, tu as un témoignage, ou bien comment peut-être donner une astuce donc à nos auditeurs, auditrices, hein. Tu rencontres une personne, quelle que soit la personne, et voilà, tu as envie, à un moment donné, tu sens qu'on peut placer un témoignage. Est-ce que le Saint-Esprit peut t'aider ? Quelle action le Saint-Esprit, donc, a à ce moment-là ? Māuruuru maitaʻi i te uiraʻa. E hōʻē nā mua atu e roa atu i te reira faʻanahoraʻa. E hoʻi mai vau i niʻa i terā parau tā Ietu e parau ra i roto i te Mataio, te ʻEvaneria Mataio, i te pene 5, ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, e au tō ʻoutou māramarama ʻia ʻanaʻana i mua i te aro o te taʻata. ʻIa ʻitehia mai tō ʻoutou taʻa ʻē, e mau tamariʻi taʻa ʻē ʻoutou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Te reira, te auraʻa, te reira parau, terā atoʻa ia tātou e parau ra, tō tātou ʻati, tō tātou Atua, ʻeiaha noa te hōʻē noa taime, i roto rā i te mau taime atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E te faʻaʻiteraʻa i te hiʻoraʻa maitaʻi, terā mau tamariʻi, ʻaore rā terā mau taeaʻe, terā mau tuahine, ʻia hiʻo mai paʻi rātou iā ʻoe, mea taʻa ʻē roa ʻoe. Tei roto ʻoe i terā taʻa ʻē maitaʻi tō te Atua. I reira terā mau taʻata rāpae e nehenehe e hoa mai iā ʻoe, ʻia hōroʻa ʻoe noa atu tamariʻi. I reira e hoa mai ai iā ʻoe. E nā roto i te reira hoaraʻa ʻia tae nei i te hōʻē taime e paraparau ʻoutou, ʻaore ʻoe e paraparau ʻoe i roto i te tahi mau parau taʻa ʻē, e paraparau rā ʻoe. ʻOia, haʻamata ra. ʻEiaha atoʻa ʻoe e nehenehe e tuʻutāʻue noa atu paʻi i te parau nā Ietu. Teie nei, mai te mea e mau feiā ʻāpī teie tā ʻoe e haere nei, e hoʻi vau i roto i terā parau ē, tā te Atua e parau ra ē, te Vārua Maitaʻi i roto iā ʻoe. Vaiiho nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi. E arataʻi te Vārua Maitaʻi iā ʻoe, i roto i te parau nō Ietu, te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu. E arataʻi ia te reira parau i roto i te aroha e te here i roto ia i teie mau taeaʻe. ʻIa nehenehe paʻi teie mau taeaʻe ʻia faʻaroʻo i te reira parau, e ʻia ʻite atoʻa rātou ē, tē vai ra te hōʻē Atua, tē here mai rātou, ʻaore rā, tē here ra ia tātou i tō te ao tāʻatoʻa nei. E ʻia faʻaʻite tātou i te reira ʻāʻamu tō Ietu, i reira e nehenehe ai ia tātou te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i tō tātou hiʻoraʻa maitaʻi, e tō tātou itoito, ʻeiaha rā i roto i tō iho itoito, i roto rā i te Vārua Maitaʻi tā te Atua, tō tātou tiʻaturi, e tō tātou faʻaroʻo. E nā roto i te reira faʻanahoraʻa e nehenehe e hōroʻa ai ʻoe i te tahi témoignage i roto i te tahi mau taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite mai, ʻia riro atoʻa rātou e témoignage nō te Atua. ʻĀreʻa. Merci, merci beaucoup. Donc, Max, hein, merci pour vos différents apports, hein, les frères et sœurs. Et donc, je vais passer maintenant la parole à Pasteur Didier, hein. Pasteur, donc voilà, hein, on sent qu'à un moment donné dans la discussion, on est poussé, hein, voilà, hein, on le cache plus maintenant, hein, on est poussé par le Saint-Esprit. Donc le Saint-Esprit agit en nous, on est poussé pour pouvoir de parler en tous les cas de la parole de Dieu, hein, mais, ou de notre témoignage, ce que Jésus a fait dans notre vie. Mais est-ce que le Saint-Esprit agit aussi dans l'autre personne, Pasteur Didier ? Haere noa mai i muri mai ia. Oui, oui, bien sûr. Nō terā parau tā ʻoe témoignage, voilà. Parau nō te témoignage. Nō te parau, nō te parau faʻaʻite. ʻIa haere nei tāua i niʻa i te taʻo, ʻōna noa hia taua taʻo ra. Tē ʻāfaʻi ra i ʻō hōʻē parau, tā ʻoe iho i ʻite. ʻEita ʻoe e nehenehe e faʻaʻite hōʻē parau mai te peu ē ʻaita ʻoe i ʻite. E hau roa atu te mea e tūraʻi iā ʻoe, nō te mea ʻua orahia ʻoe i taua ʻohipa ra, ʻite maitaʻi ai ʻoe, ʻua pāpū maitaʻi iā ʻoe, e aha mau nā teie. Te oraraʻa i orahia mai e Pauro, i rātere ʻōna i roto i te mau motu, mau fenua tāpiri. Nō te mea ē, ʻua ʻite pāpū ʻoia, ʻua ora ʻoia taua oraraʻa ra. Parau faʻaʻite ia tāna i hōroʻa i roto i te mau fenua nei. Rave noa tātou te oraraʻa nō Pauro. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou ia ʻOhipa pene 2 ia, pene 2. Pene 2 ʻīrava 9 e te 10. Tē ʻitehia ra te taime nō te Penetetote, ʻa taiʻo mai na taua ʻīrava ra. ʻOhipa pene 2. Verset, Actes 2, verset 9 e te 10. 9 et 10. Alors, donc il y a des prénoms, hein. Parthès, Médès, Élamites, ceux qui habitent la Mésopotamie, la Judée, la Cappadoce, le Pont, l'Asie, la Phrygie, la Pamphylie, l'Égypte, le territoire de la Libye voisine de Cyrène, pardon, et ceux qui sont venus à Rome, Juifs et prosélytes. Verset 11. Crétois et Arabes, comment les entendons-nous parler dans nos langues des merveilles de Dieu ? Māuruuru maitaʻi. Tē ʻitehia ra ʻōna i te taime Penetetote ra, terā mau fenua tāpiri. Nehenehe paʻi, e aha mau nā, ʻoe mau nā te mau taʻata i roto i te mau fenua nei. Mau roto te mau fenua, te mau taʻata te haereraʻa mai. Pāpū maitaʻi i roto i teie pāpaʻi parau ʻāti Iuta i teie. ʻO tei haere mai nō teie ʻōroʻa Penetetote. Teie nei rā ʻia hiʻo-anaʻe-hia, i te mea rā ʻia hiʻo-anaʻe te hōhonuraʻa. Te parau a te Atua te mea tā rātou i ʻite. ʻIa haere tātou i roto i te Faufaʻa Tahito i māʻitihia i te nūnaʻa ʻĪteraʻera nō te haere mai i Tanaana nei. ʻIa riro rātou ei māramarama o teie nei ao. E tē ʻitehia ra i ʻō nei te Faufaʻa ʻĀpī i teie nūnaʻa rahi ʻo tei haere mai, pāpū maitaʻi ʻāti Iuta te mau taʻata. Nō te mea ʻua ʻite rātou te parau tā rātou e parau ra. E te mea i tere e Pauro, nō te mea teie mau taʻata, ʻaita rātou i ʻāfaʻi terā ʻite tō rātou i rāpae. ʻAita paʻi rātou terā témoignage, ʻaita paʻi i haere ra i rāpae. I te mea ra ia rātou ra, nō rātou anaʻe iho. Tē tāpeʻa ra nā rātou, nō rātou. Te fifi rahi e ʻitehia mai i muri mai. E te mea ra i tupu ia Pauro, ʻua haere ʻōna faʻaʻite. Te parau mātāmua i tāʻu hinaʻaro parau ia tātou pāʻatoʻa nei e hiʻo mai nei. E ani te Atua, hōʻē ʻohipa e nehenehe e tupu mai i niʻa iho ia ʻoutou, ʻia ʻite ʻoutou tōna rima i ʻohipa i niʻa iho ia tātou nei. Nā terā atoʻa e faʻaitoito ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa teritetiano. ʻIa tae anaʻe hoʻi te taime ʻia hiʻa ai tātou. E haʻamanaʻo tātou i taua taime ra, nā te reira e tūraʻi mai ia tātou i niʻa nei. ʻA tahi ia, te piti, te parau nō te faʻaʻite, te ʻite, témoignage. Nā hea, témoigner nō te aha. Faʻaʻite i te aha. Vāhi pāpū maitaʻi, e au ʻia taiʻo nā mua roa. Nō te mea te Vārua Maitaʻi, ʻeita ʻōna e faʻaʻite mai ia tātou i te parau ʻē atu. E haʻamanaʻo mai ʻōna ia tātou te parau tā tātou i taiʻo nā mua roa. E te parau ia tā tātou e au ʻia ʻāfaʻi i rāpae. E ʻere mea ʻāfaʻi te parau nō te hōnima, mea ʻāfaʻi hoʻi te parau nō tō tātou Faʻaora. Te témoin rahi ia tā tātou i hōroʻa mai. Mea au roa nā ʻu terā hiʻoraʻa nō Timoteo, Timoteo pene 4. Tē nā ʻō ra paʻi i tōna vau i te tōraʻa maitaʻi, ʻua oti tāʻu haere mau mai teie nei vau te parau. ʻIa hiʻo anaʻe vau, manaʻonaʻoraʻa rahi nā ʻu teie tuhaʻa ʻīrava nei mai te mea ra ē ʻo Pauro i roto ʻōna i te fare ʻāuri, e ʻua tae tōna taime e pohe ai ʻoia. E ʻia au hiʻo, hiʻo ra vau teie ʻīrava mai te mea ra ē, e hororaʻa teie nāna. E hororaʻa rahi te pūai o tōna pūai, te tuʻuraʻa nā tōna pūai faito hopeʻa, te ʻāfaʻiraʻa teie e parau ra paʻi, inaha rā hoʻi ē, ʻua topahia ʻoia, tāʻotiʻahia ʻoia i taua taime ra, e pohe ʻoia, i te mea ra ē, terā hororaʻa tā tātou i ʻite ra e relais, te hōroʻa ra ʻōna teie rāʻau ia Timoteo mā parau e faitoito atu. Voilà. E teie rāʻau parau nā hea ai tātou maoti ra, e témoin ia. Te parau ia, te parau ia e au ʻia ʻāfaʻi. Te parau paʻi ia e au ʻia ʻāfaʻi. Tā tātou terā tuhaʻa i teie mahana. Terā ia nō te tahi tuhaʻa iti. Mais qu'est-ce que, voilà, ça c'est nous, hein, ouais, le Saint-Esprit agit en nous, mais est-ce que le Saint-Esprit agit aussi forcément sur l'autre ? ʻUa hiʻo mai tātou te reira o te haʻapiʻiraʻa te hepetoma maʻiri aʻe nei. Voilà. Te parau nō te pure ārai. Te parau nō te pure tuʻutuʻu ʻore. Voilà. E rā nei, ʻua hiʻo mai tātou te tāpati maʻiri aʻe nei. E ʻua ʻite tātou i roto i te mau ʻāʻamu o tei tupu, i roto i te mau pure, e ʻua ʻite au e Pauro te taʻata nei ʻua faʻanaho teie parau nō te pure tuʻutuʻu. ʻAita tō tātou rima i haʻuti. ʻAita paʻi tō tātou rima i haʻuti. ʻO ʻōna rā terā e ʻohipa ra i ʻō mai. Voilà. Inaha i te parau ra e ʻere paʻi tōna tariʻa. Turi. Tariʻa turi. E ʻere ʻo tōna te rima poto. E ʻohipa rā ʻoia. Nō te parau terā uiraʻa ra, e ʻohipa nei te tahi, e ʻohipa ʻoia. E ʻohipa. Pinepine vau haere i roto i te natirara, nō te hiʻo mai teie ʻo parau, terā huru e parau Mahometa. ʻO tei riro mai te Teretetiano. Mau feiā ʻetaʻeta teie. C'est ça. Nō te fāriu mai, maoti te Atua. Tātou nō te ʻāfaʻi noa. ʻOia. Nō te pīpī noa, nō te tanu noa. ʻĀreʻa nō muri mai ra nāna ia. Fāriu mai nāna ia. Ok. Te parau atoʻa paha terā e au ia tātou ʻia ʻite, parau paʻi nō te pāpetitoraʻa. E ʻere paʻi nā tātou. ʻAita. Mea rahi tō tātou e teʻoteʻoraʻa, i ʻō, ʻauaʻe vau. Voilà, pas bon. Pas bon. Maoti ʻōna. Tātou e rima ʻohipa noa. Mai te peu te teʻoteʻoraʻa atoʻa ra tātou e, mai te mea ra e, e tīaʻi vau. Tīaʻi mātāmua, tiʻatono mātāmua, ʻorometua noa atu, e haʻapaʻo ia. I mua i te tātauro, hōʻē anaʻe tātou pauroa. E rima ʻohipa rā tātou. Nō tō tātou, e terā atoʻa paha te ʻohipa mātāmua ra i hei moʻe ia tātou. Ok, merci. Merci beaucoup, pasteur, hein. Donc, Daniel, nous avons quelques exemples dans notre leçon d'école du sabbat. Donc, nous voyons dans Actes chapitre 7, verset 55. Mais Étienne, rempli du Saint-Esprit et fixant les regards vers le ciel, vit la gloire de Dieu et Jésus debout à la droite de Dieu. Mais avant donc d'aller sur le témoignage d'Étienne, hein, donc, nous avons donc un message toujours de Valéa Colombani. Donc, coucou la team, merci pour ce moment, much love you. Donc, nous avons aussi Georgine Teno. Donc, ʻia ora na à tous de Papara. Beaucoup d'émotions de vous voir sur Facebook pour le partage de la parole de Dieu. Merci Seigneur et merci à vous pour vos témoignages d'hier et qui m'ont beaucoup donc bouleversé. Merci, merci encore, hein. Donc voilà, Daniel, l'exemple donc d'Étienne. Pardon. Excusez-moi. Voilà, l'exemple d'Étienne, hein. Étienne a été lapidé et pourtant, à ce moment-là, il témoignait et il disait qu'il voyait donc la gloire de Dieu, hein, et Jésus assis à la droite du trône du Père, hein. Donc voilà un témoignage où donc Étienne sait qu'il va mourir et il témoigne. Qu'est-ce que tu en penses donc de ce témoignage d'Étienne ? Terā uiraʻa. E ʻite nei tātou i te huru o Setefano, e pāpū atoʻa ia tātou i tā tātou ʻīrava tumu. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tumu, e ʻua pure rātou. I roto i terā pureraʻa rātou, ʻua ʻāueue. Faʻaʻite, ʻua ʻī ia rātou i te reira taime i te Vārua Maitaʻi. Nehenehe parau ia Setefano i te reira taime, ʻua ʻī ʻōna i te Vārua Maitaʻi. ʻIa au paʻi i tā Petero i parau, i roto i te Ruta pene 2, ʻia pāpetitohia, ʻia tātarahapa, pāpetitohia, i reira te Vārua Maitaʻi e ō mai ai, i roto ia ʻoutou. Te tumu ia terā o Setefano, i roto i tōna faʻaʻiteraʻa, tōna parauraʻa, te parau faʻaʻite, ʻaita ʻōna i taiā. ʻUa ʻite ʻōna i muri mai i te reira, Ea, tē vai ra tōna ora, muri mai. ʻAita ʻōna i ʻimi i te hōʻē rāveʻa e taui, e taui tāna ʻohipa. Mea ʻua ʻimi ra, ʻua ʻite ra ʻōna ē, tē vai ra tōna Fatu i muri mai i te ʻohipa tāna e rave ra. Nō reira, ʻaita ʻōna i taiā i teie mau taparahiraʻa a teie mau feiā, mau pēhiraʻa i te ʻōfaʻi a teie mau feiā i niʻa iho iāna. Te iʻoa ra o Ietu tāna i faʻaʻite. Terā ia te tahi manaʻo nō Setefano. Ok. Donc, merci, merci beaucoup donc, par rapport au témoignage d'Étienne, hein. Mamie Stella, tu peux aussi revenir sur le témoignage d'Étienne. Nous avons un deuxième témoignage, donc c'est dans Actes chapitre 11, verset 15, hein. Lorsque je me fus mis à parler, le Saint-Esprit descendit sur eux, donc sur les païens, donc de Joppé, hein, comme sur nous au commencement. Mais avant, j'aimerais donc, nous avons donc deux messages, hein, de Christiane Teururei. Bonjour à tous, merveilleux partage et merveilleuse journée à tous. Dieu vous bénisse. Merci, merci, merci pour vos messages, hein, les amis, hein. Nous avons aussi Imelda Payet qui nous dit donc merci pour le partage. Dieu vous bénisse chacun de vous. Hier aussi, il y a eu d'autres messages qui sont arrivés. Nous n'avons pas eu le temps de les lire, hein. Donc, merci, merci pour vos nombreux messages, hein. Donc, voilà. Tu peux parler du témoignage d'Étienne, mais là, en fait, on est en train d'accuser Pierre d'avoir baptisé ces personnes-là de Joppé, hein, il y avait donc cette nappe qui est descendue, hein, en vision, avec les animaux impurs. Et donc, on accuse Pierre parce qu'il a baptisé donc ces païens-là. Et en fait, la réponse de Pierre, c'est que je ne pouvais pas m'empêcher de les baptiser parce qu'ils étaient déjà baptisés du Saint-Esprit. Voilà le contexte de ce texte-là, hein. Donc voilà, soit Étienne, soit ce texte-là. Qu'est-ce que tu peux en penser par rapport au Saint-Esprit ? Actes 5, 15. 11, verset 15. Lorsque je me fus mis à parler, le Saint-Esprit descendit sur eux, pardon, donc les païens de Joppé, hein, comme sur nous, dans la chambre haute, au commencement. Voilà. Tē nā ʻō ra paʻi, e tē paraparau atu ra vau iāna, ʻua pou mai ra te Vārua Maitaʻi i niʻa iho ia rātou. Mai te pouraʻa mai i niʻa iho ia tātou i mūtaʻa iho ra. Nehenehe paʻi e parau e roto paʻi terā taime paraparau mai rātou. E? Tē nā reira ra paʻi. Tēnā, e tē paraparau atu ra vau, e ʻua pou mai ra te Vārua Maitaʻi i niʻa iho ia rātou. Mai te pouraʻa mai i niʻa iho ia rātou i mūtaʻa iho. Nehenehe e parau ē, te taime e paraparau noa ai rātou, ʻua ʻitehia terā hōʻēraʻa rātou. Te tumu ia te Vārua Maitaʻi e pou mai ai i niʻa iho ia rātou. Ani ʻaita terā hōʻēraʻa, ʻaita te Vārua Maitaʻi e pou mai. E? Nō terā rā mea ʻua ʻitehia terā hōʻēraʻa tō rātou, rātou iho, rātou iho. Te ʻāʻau parau mai te tahi, te tahi, i pou mai ai te Vārua Maitaʻi i niʻa iho ia rātou. Ani ʻaita, ʻaita te Vārua Maitaʻi e pou mai. Terā ia te tahi manaʻo tōʻu, nehenehe e parau atu. Ok, alors je sais que pasteur va intervenir, mais je vais lire le troisième exemple, hein, pasteur, hein. Alors, le troisième exemple se trouve dans Actes chapitre 16, versets 6 à 10. Donc, ayant été empêchés par le Saint-Esprit, ah, tiens, on veut faire une action et le Saint-Esprit nous empêche de faire cette action-là. La parole, donc, le Saint-Esprit, pardon, ayant été empêchés par le Saint-Esprit d'annoncer la parole dans l'Asie, ils traversèrent donc la Phrygie et le pays de Galatie, pardon, arrivés près de Mysie, pardon. Ils se disposaient à entrer en Bithynie, mais l'Esprit de Jésus ne le leur permit pas. Ils franchirent alors la Mysie et descendirent à Troas, ou à Troie. Pendant la nuit, Paul eut une vision. Un Macédonien lui apparut et lui fit cette prière : Passe en Macédoine, secours-nous. Après cette vision de Paul, nous cherchâmes aussitôt à nous rendre en Macédoine, concluant que le Seigneur nous appelait à y annoncer la bonne nouvelle. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire de ce passage par rapport donc à l'action du Saint-Esprit, Max ? ʻIte tātou i te mea, i te parau nō te vārua, nō te vārua maitaʻi. E nehenehe atoʻa ʻōna i te tahi taime e tāpeʻa, e tāpeʻa paʻi i te mau faʻanahoraʻa i te tano. E nehenehe atoʻa ʻōna e faʻatupu i te mau parau e maitaʻi ai. I roto i teie mau ʻīrava tā tātou e parau nei, teie mau ʻoire e faʻatiʻahia nei i roto i te parau nā te Atua. E tē faʻaʻite ra te Vārua Maitaʻi, i roto i te mau ʻoire, ʻua tāpeʻa ihora i ʻōmuaraʻa, ʻua tāpeʻa atoʻa te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha paʻi e parau haere i te parau. Teie nei, e ui paʻi ia, e aha paʻi ia taua parau ra, tā te Vārua Maitaʻi e parau ra ē, ʻeiaha paʻi e parau. ʻUa ʻite tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻo te Atua iho te reira, e? Nō te mea i roto i teie mau parau ʻoire, tē vai ra te rahiraʻa o teie mau taʻata, e? Tē vai ra te rahiraʻa o teie mau taʻata. Tē vai atoʻa ra rā tō rātou mau hinaʻaro, hinaʻaro, e ʻere atoʻa paʻi te hinaʻaro tano maitaʻi atoʻa, ā? Nō reira, e ʻite atoʻa mai hoʻi te Vārua Maitaʻi, e hiʻo mai hoʻi te Atua i te reira faʻanahoraʻa, mai te mea e ʻite atoʻa hoʻi e tano, e ʻite e nehenehe e parau. ʻIa ʻite na te Atua e, i muri mai, tē faʻaʻitehia ra te parau ia nō Masetonia, ā? E faʻaʻitehia ra te parau nō Pauro i reira, ʻua ʻite ʻo Pauro i te ʻōrama, e parau paʻi ia tātou, ʻua ʻite ʻo Pauro i te ʻōrama i reira, tōna parahiraʻa i reira. E te vāhi tāʻu e nehenehe e parau, e nehenehe i roto paʻi i te ʻoire, tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra. ʻItea mai ra te hōʻē ʻōrama ia Pauro i te ruʻi. E ʻua ʻitea mai ra te hōʻē taʻata nō Masetonia. E ʻua parau mai ra iāna, nā ʻō mai ra: E fano mai i Masetonia nei, e tauturu mai ai iā mātou. ʻĪrava 10, tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera ʻoia i taua ʻōrama ra, e ʻua faʻaineine ihora mātou e fano i Masetonia i te parau hoʻi a mātou ē, e parau mai ra te Fatu iā mātou, e haere e parau atu i te ʻevaneria iā rātou. I ʻō ia tātou i teie parau ē, tē parau mai ra te Atua, tē parau mai ra te Atua, nehenehe ʻoutou e parau i te parau nā te Atua, ʻaore rā i te parau, te ʻevaneria, e faʻaʻite i te ʻevaneria i teie ʻoire i Masetonia. Merci, merci beaucoup. Donc, bon, j'ai quelques aussi questions à poser par rapport à ça. Donc, Pasteur Didier, tu voulais intervenir, vas-y. Donc, sur ces trois versets, hein, donc. Haʻamata faʻahou iho teie Masetonia. I roto i te oraraʻa a Pauro, ā? Teie nā tuhaʻa, te Vārua Maitaʻi i te paraparauraʻa iāna. ʻAita te reira e parau ra ē, ʻaita e ʻohipa nā muri iāna. Terā, te rahiraʻa o te tere, tōna mau tere, ʻua ʻohipa noa ana i te Atua i pīhaʻi iho iāna. I tōna iho mana, te mana o te Atua. E ʻua ʻite tātou te mau ʻohipa tāna e faʻatupu. I ʻō nei rā, tei niʻa iho terā uiraʻa, tā ʻoe te ʻohipa ra i niʻa i te tahi. ʻOia mau. ʻOia mau. Te ʻohipa ra te Vārua Maitaʻi i niʻa i te tahi, inaha i ʻō nei, te ʻīrava 9, hinaʻaro ia ʻoe e taiʻo taua ʻīrava ra. Te ʻīrava 9. Te ʻOhipa pene 16 i te ʻīrava 9. ʻEiaha paʻi te Vārua Maitaʻi i parau mai ai iāna. Voilà. Pendant la nuit, Paul eut une vision. Un Macédonien lui apparut et lui fit cette prière : Passe en Macédoine, secours-nous. Nō te mea tē pure ra teie. Tē ani ra teie i te Atua. I fano mai ai te Atua iāna ra ē, tē vai ra teie hōʻē. E ʻere atoʻa te Atua hinaʻaro ʻia tere rātou te tahi fenua, ʻaita. Tē vai ra rā teie nō taua taime ra. Parau nā, voilà. Hinaʻaro ra hoʻi mai nei Tetefano, terā tā tātou i faʻahiti nei ʻārauaʻe ra. Tetefano. Nā, hou ra tātou haere i niʻa iho teie tuhaʻa nei, hinaʻaro taiʻo mai ʻoe ia te ʻOhipa pene 6, e te ʻīrava 5, te taime māʻitihia ai ʻoia. Alors, Actes 6, verset 5. Inaha i taua taime, ʻua rahi roa mai te mau feiā ʻo tei tiʻaturi i te Mesia, e au ʻia tufahia te ʻohipa. Oui. Actes 6, verset 5. Cette proposition plut à toute l'assemblée. Ils élurent Étienne, homme plein de foi et d'Esprit Saint, pardon. Philippe, Prochore, Nicanor, Timon, Parménas et Nicolas, prosélyte d'Antioche. Ils les présentèrent aux apôtres qui, après avoir prié, leur imposèrent les mains. ʻO tē ʻitehia ra i ʻō nei, ʻo Tetefano. E hōʻē faʻahou i roto ia rātou, ʻo Philippe te iʻoa. ā? ʻIa hoʻi riʻi na tātou i tō rātou tau. E aha mai te mea tā rātou e faʻaruru ra i roto ia rātou? Teie hoʻi nā taʻata nei, Etienne, Setefano, e ʻo Philippe. E aha mau na paʻi te hiʻoraʻa i ʻō na nei? I ʻō na nei tē ʻite maitaʻihia ra te hōʻēraʻa i raro aʻe te Vārua Maitaʻi. ʻIa hiʻo mai ʻoe teie nei taʻata, ʻo Stefano, mea ʻo Setefano, i roto te mea te reo Hereni, ʻo Stefanos tōna iʻoa. Stefanos, hōʻē hei ia nō te rē. Hōʻē hei nō te rē. Te diadème, ʻaita, hōʻē hei terā nō te ariʻi. ʻIa manaʻo paʻi tātou. Te Stefanos faʻaʻohipa-anaʻe-hia i tō rātou tau, ʻia haʻanaʻe ia te ʻemepera Roma te ʻaroraʻa. ʻIa upoʻotiʻa ʻoia, e hoʻi mai ʻoia i niʻa i te puaʻahorofenua, puaʻahorofenua uʻouʻo, e teie hei, nā te faʻaʻite ʻua rē. ʻUa rē. Manaʻo paʻi ʻoe. Mātou teie ʻĀti Iuta, nō mātou te parau. Tē ʻī mai nei ia ʻoe, ʻoe nō rāpae. E ʻua fāriʻi te ʻitehia ra te hōʻē. Hōʻē ā nō Firipa. Philip. Phil, hip, Phil, hipo, ipo, puaʻahorofenua. Puaʻahorofenua. ʻO tei here, ʻo tei au, puaʻahorofenua. Tē ʻitehia ra teie mahana te parau, hōroʻa nō tātou te parau nō teie mahana nō te taʻata Tahiti māʻohi, parau rātou māʻohi, mātou tiʻamāraʻa. ʻIa faʻatupu te hau farāni hōʻē ʻohipa i ʻō nei, e haere hoʻi te vahavaha. Te ʻohipa ia, te iʻoa ia o teie taʻata nei, ʻo Firipa, Philip, ā, ʻo tei here i te puaʻahorofenua. Nō te mea i ʻō na, i terā tau, tē hāmanihia ra terā mau vāhi faʻahororaʻa puaʻahorofenua mea rarahi, ā, mai te huru e stade paʻi teie, tē faʻatupuhia nā te hau Roma. Tē taʻa ra ia tātou ʻia tuʻuhia mai hōʻē taʻata mai terā, manaʻo au ē, e te roa atu te taeaʻe e au roa. E rē ānei? Tē taʻa ra ia tātou. ʻUa haere rā ʻoia i te hopeʻaraʻa o tāna parau. Teie ʻo Setefano. E hiʻo nei mai tātou ia Setefano. I roto nō teie ʻīrava, tē ʻitehia ra hoʻi ē, ʻua amo mai ʻo mau na ʻōna teie hei o te upoʻotiʻaraʻa. Inaha ē ʻua tāpeʻa ʻōna i tāna parau haere i roto i te hopeʻa o témoignage. ʻIa mau te paʻari, haere te hopeʻa. ʻAe, pohe roa. Haere te hopeʻa. Parau atoʻa nō tātou, te faʻaitoitoraʻa nō tātou. ʻIa taʻafa. ʻIa mau pāpū, haere rā faʻahope roa. Māuruuru maitaʻi. Voilà. Donc avant de continuer, nous avons donc deux textes, hein, donc deux commentaires, voilà, sur la plateforme Facebook. ʻIa ora na te fētiʻi. Mon papa Max, ça fait du bien de te voir. Mahuta Holman. Terā hoʻi, hein? Voilà. Bonne journée, la famille de l'église. Je vous embrasse très, très fort. Merci pour le direct. Nous avons aussi, et là, je vais demander à pasteur de lire, hein, c'est en tahitien. Heimata Maeta. Maeta, ʻia ora na tātou atoʻa e faʻaroʻo nei, e mātaʻitaʻi nei, nō te faʻarahi faʻahou i tō tātou faʻaroʻo. Voilà, donc voilà. J'aurais lu en français, en tahitien, si je vais bafouiller, vous allez rigoler, hein. Donc, vaut mieux ne pas, hein. J'ai pas le don des langues, hein. Voilà. Donc, nous voyons ces trois exemples où donc le Saint-Esprit a agi non seulement sur les acteurs principaux, Paul, Pierre, hein, Étienne, mais aussi sur les personnes qui étaient dans l'assemblée. Et d'ailleurs, dans l'assemblée, lorsque Étienne a été donc lapidé, Paul était là, hein. Paul était là, hein. Et on voit Paul après qui témoigne, voilà, son beau témoignage, hein. Tout le monde avait peur d'accueillir Paul, hein. Et voilà que Paul est devenu un chrétien, hein. Ok, alors, on va peut-être venir maintenant sur un de vos témoignages. Hein, on va commencer par Max, après, non, par Daniel, Stella, Max et Pasteur. Voilà, un témoignage de ce que vous avez vu l'action du Saint-Esprit dans votre vie ou bien dans la vie des autres. Quelqu'un peut-être vous a raconté un témoignage. Voilà. Māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, e parau faʻaʻite te hōroʻahia mai ra. Nōʻu iho nei, e ʻua ʻite au ē, i roto i tōʻu oraraʻa i te mau taime, pāpū maitaʻi iāʻu, e tē haʻa ra te Vārua Maitaʻi i roto iāʻu. Amen. Tē vai ra te tahi mau tāfifiraʻa i roto i tōʻu oraraʻa. E mai tāʻu hoʻi e parau ia rāua nei, ʻia tupu terā ʻatiraʻa o ʻoe e tō ʻoe Atua, ʻia paraparau ʻoe i tō ʻoe Atua, e tātarahia, e taua mau fifi ra. Tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻutuāfare tāʻu i ʻite, pāpū maitaʻi, ʻua fārereihia e mātou, ʻua terehia e mātou roto paraparau, e roto i tā rātou mau paraparauraʻa mai, ʻua ʻite rātou i terā tauiraʻa i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Nehenehe parau ē, ʻua pārahi atoʻa te Vārua Maitaʻi i roto ia rātou. Mai terā hoʻi tā tātou i taua parau, te Vārua Maitaʻi, ʻaita te Vārua Maitaʻi e faʻaea noa i ʻō nei. Il faut rā ʻōna ʻia haere, ʻia. Il faut ʻia parauhia, il faut ʻia hōpoihia, ʻia. Nā hea te hōpoiraʻa, ʻia? Nā mua roa, ʻia tuʻuhia i roto i te pure, nō terā mau ʻutuāfare, haerehia e fārerei, terā mau taeaʻe tuahine ānei paraparauhia, ʻia. E pure nō rātou, ʻia. E ʻia pārahi te Vārua Maitaʻi i roto ia rātou. Teie nei, te taime ʻoe e haere e fārerei ia rātou, ʻua ʻohipa aʻena te Vārua Maitaʻi i roto ia rātou. ʻIa. E mea ʻōhie, e mahuti i te ʻūputa i roto i tō ʻoe taime fārereiraʻa ia rātou. Terā ia te tahi mau manaʻo nōʻu. Merci, merci beaucoup, Daniel, hein. Donc, Mamie Stella, un témoignage, soit le tien, soit d'une personne que tu connais, hein, donc, où on a vu l'action du Saint-Esprit. Māuruuru maitaʻi i teie mau piʻiraʻa. E hinaʻaro e faʻatiʻa, e mea poto nō te témoignage. Te ʻohipa i tupu i roto i te ʻutuāfare, i roto i te feʻau tā e faʻaea ra. Tē tae mai nei te hōʻē parau ʻāpī. Teie parau ʻāpī, parau peʻapeʻa. Tē haere mai nei te piti nā mūtoʻi. E mā te parau ē, Mamie Stella, ʻua ʻite ʻoe e aha tā māua e haere mai ra? ʻAita. Mea rā māua e parau ia ʻoe. E rata tē tae mai nei nō ʻō te commissaire. E faʻahaerehia ra ʻōrua i rāpae. E tui peʻapeʻa. Nō te mea, tē vai noa ra terā ʻati rātou e te Atua. Nā atu roa e ʻa hoʻi, faʻaʻite tāna i te hoʻi, te haere i rāpae. ʻAita paʻi tō te taʻata e fenua. Nō te Atua te fenua i te ʻī atoʻa. ʻUa tuʻu mai te Atua ia tātou i te ʻāʻau noa i te fenua. Nō reira i te hōʻē haere. Hoʻi atu ra. E mea nei ʻoe e faʻaʻite i ʻorometua. E tau mahana nei, ʻua tae mai président. E te président. E ʻua tuʻu i roto i te mau pure. Rave atu ra mātou. Rave ʻoe te piro. Te reira mahana tupu rātou ʻohipa, ʻua tupu noa i te nā taeaʻe, Jean-Marie e Rosita. Hōʻē ā mahana tupu ra. Faʻahaerehia mātou. Haere atoʻa rātou i rāpae. E ʻimi te faʻaea ra. Hoʻi rātou, nō te mea ʻua tuʻuhia i te mau pure, haʻamāuruuru i te Atua. Tē haere mai nei te tamariʻi, faʻaʻite, e rā tō paʻi ʻoire, rāua, te taʻa. ʻAita rāua taʻa, nā hea vāvāhi i te fare, nā hea haerehia. Nā te pāpā mai, haere. Haere atu ra māua, nā te mai roto. E tuʻu i te ture i raro. Tāparu i te Atua. Tauturu ia ʻōrua. Mai nei. Pure mātou. Te reira pure ra. ʻO te reira hōʻē ʻohipa. Māhanahana nā nei ia mātou e tau. ʻUa tae mātou nā reira mātou māuruuru i te Atua. ʻUa ʻite mātou pāhono mai ʻoe i tā mātou pure. Mai terā hōʻē puhia i te fare, te Atua tē ʻite mai ra. ʻAita tō mātou e fenua. Nō ʻoe te fenua e te ʻī atoʻa. ʻUa tuʻu noa mai ʻoe i tā ʻoe mau tamariʻi i te fenua i te ʻāʻau noa. E tā mātou e tāparu ra ia ʻoe. Tauturu mai ʻoe. Te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. E ʻua pāhono mai te Atua. Parau rāua ē, haʻamāuruuru iāna. ʻŌna ka tumu. ʻAita vau, ʻaita tōʻu hoa. Nō nāna. I maitaʻi ai. I maitaʻi ai teie nā taeaʻe. E fāriʻi atoʻa ai rāua atu i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Nā roto ia i te mana o te Vārua Maitaʻi. Terā te mea pēmua. E māuruuru i te faʻaroʻoraʻa. Stella. Donc, Max, un témoignage du Saint-Esprit, de l'action du Saint-Esprit dans ta vie ou bien dans la vie des personnes que tu as croisées, côtoyées. Nā mua roa i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻo tātou i ora i roto i te parau nā te Atua. Mai te mea ʻaita tātou e ora i roto i te parau nā te Atua, e faufaʻa ʻore, ʻaita atoʻa te Vārua Maitaʻi e nehenehe e pārahi i rotopū ia tātou, ʻaore rā, e nehenehe, haere mai i rotopū ia tātou, ʻite tātou e te parau ra o Torinetia, ʻo Pauro tē parau nei, e hiero tō tātou tino e pārahiraʻa nō te Vārua o te Atua. I pō tātou faʻariro i tō tātou tino nā mua roa ʻia ora i roto i te parau nā te Atua, e ʻia māramarama atoʻa tātou ē, tē vai ra te Atua e faʻaora ia tātou, e ʻeiaha noa nō te faʻaora noa, nō te rave atoʻa ra i tāna tuhaʻa. Nō te rave i tāna tuhaʻa. E ʻere paʻi ïa, tē rave ra te Atua i tāna, e rave atoʻa tātou i tā tātou. Teie rā, nō te parau ē, nō te Vārua Maitaʻi, nō te pārahi i roto i terā mau taʻata, ʻaore rā i roto ia ʻoe nā mua roa, e au iāʻu ʻia ora nā mua i roto i te parau nā te Atua. Te auraʻa teie parau, e au te parau nō Ietu, terā ʻati pāpū, ʻeiaha e faʻaruʻe, mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi, e toparaʻa i roto i te pape, tae roa mai i teie mahana, e tāvini ʻoe, e tāvini ʻoe nō te Atua. Tā ʻoe faʻaoti, tā ʻoe e, tā ʻoe e hue, tāpeʻa, mai tā tātou parau ra ia Setefano i teie poʻipoʻi, Setefano. E ʻohi nei mai tātou i roto i te mau pure, i ʻanapō nei. Te parau ia nō teie taʻata, ʻua tāpeʻa ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa pāpū, tōna faʻaroʻo pāpū, e tae noa atu i roto i tōna haʻapoheraʻahia, hāmani-ʻino-raʻahia. Mea, ʻaita tātou i tae atu ra i roto i te reira hāmani-ʻino-raʻa. Mea, tei roto noa ia paha tātou i roto i te tahi mau parau nā ʻō mai. Mai te mea tē ʻāueue ra tātou i roto, te parau ra Ietu i roto i te Ioane. Ioane pene 14, i roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, e roʻohu iti hia aʻe vau e ʻoutou. ʻAita roa tō te ao i ʻite mai ʻoutou iāʻu. Tē nā ʻō mai ra ʻo Ietu ē, e hiʻo mai rā ʻoutou iāʻu, tē ora nei au, e ora atoʻa ʻoutou. I roto i te reira parau, nā te reira mau parau faʻaitoito faʻahou ia tātou ē, tē vai ra teie taʻata e parauhia ra ē, ʻo Ietu, e parau ai i roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra Ietu, ʻo au te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Mai te mea tē hinaʻaro atoʻa ra tātou i te reira. Tā tātou fētiʻi tamariʻi. Tē vai ra te mea nā te taʻata ʻaore rā, te tiʻaturiraʻa ʻaore rā, e haere rātou i niʻa i tō rātou mau ʻāpīraʻa. Teie nei, e ʻita atoʻa e tano ia tātou e faʻahepo. Vaiiho rā i tō rātou tiʻamāraʻa, terā rā, ʻeiaha rā e vaiiho ia rātou, ʻia haere, haere noa te haʻapiʻiraʻa, haere noa te haʻapiʻiraʻa, haere noa te haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra Ietu ē, e tariʻa tōna faʻaroʻo, ʻa faʻaroʻo ïa. Teie nei, te parau nō te Vārua Maitaʻi, nō te ʻohiparaʻa i roto, mai tā ʻoe e parau ra, e pō i ora i roto, tiʻaturi pāpū, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturi i tō tātou Atua. ʻIa nehenehe, mai terā parau e parauhia ʻaore, ʻia rauʻa ra, ʻia haere e hōroʻa i te parau a te Atua i roto i te tahi, ʻite tātou, nā mua hoʻi te tuʻu te turi i raro. ʻIa pārahi te Vārua Maitaʻi, ʻia fāriʻihia mai ʻoe e terā ʻutuāfare rāpae. Te parau ra Ietu, te reira te ʻohipa tā tātou rave, te parau Ietu ē, e ʻere teie anaʻe tāʻu mau māmoe, tē vai atu ra rā i rāpae. Teie mau taʻata tā tātou paraparau noa nei i roto paʻi i teie pupu, tē vai ra te mau taʻata rāpae atoʻa i roto, e tē fāriʻi atoʻa ra rātou i te Vārua Maitaʻi, nō te mea, ʻua parau Ietu i te reira parau. I roto rā i teie faʻanahoraʻa, terā ïa te tahi parau tāʻu e nehenehe e parau, e tāʻu poroʻi hopeʻa roa, i roto paʻi, i roto i terā parau, i roto i te puta Taratia, te pene 5, ʻīrava 22, te parau ïa nō te hōturaʻa o te Vārua Maitaʻi. Mai te mea, tē vai ra terā Vārua Maitaʻi, terā huero ʻua hotu i roto ia ʻoe. ʻAita hōʻē ʻohipa e haʻafifi, mai tā Pauro hoʻi e parau ra, e ʻere ʻoutou terā e ora ra, ʻo te Mesia rā terā e ora ra i roto ia ʻoutou. Nā vai paʻi e haʻafifi mai ia tātou, mai te mea, tē ora ra te Mesia i roto paʻi ia tātou. Terā ïa te tahi mau. Ok, merci, merci beaucoup donc, les frères et sœurs, hein, pour ces témoignages. Pasteur Didier, est-ce que tu aurais un témoignage, alors peut-être pas des membres de Tahaʻa, hein, parce que les membres de Tahaʻa peut-être n'ont pas les soucis des membres d'ailleurs, hein. Voilà, sans citer les noms des personnes. Est-ce que tu as un témoignage de l'action du Saint-Esprit dans ta vie, dans la vie d'une personne, dans la vie d'un groupe de personnes, hein, voilà. Taiʻo mai nei ʻoe terā ʻīrava nō Matetonia, ā? E ʻere mea maoro roa aʻenei, ʻua tupu tō te hōʻē ʻohipa mai teie iāʻu nei. Terā hōʻē pō, taʻoto ā hia vau i terā pō. I mūtaʻa iho ra i tōʻu mataʻeinaʻa i Tautira, tē vai na hōʻē vahine i ora na i ō mātou. Hōʻē taime ʻua moʻe. E atu tōʻu taʻoto nā ʻō, puta mai nei paʻi tōna hōʻē moe nā ʻō te pae. Tei hea rā ia ʻoe? Tei hea ʻoe, tei hea ʻoe teie mahana? E taua tāpati i muri mai, haere atu ra te pureraʻa i ʻō i Pōtoru. E terā Pōtoru tē parauhia mai nei ʻo, ei, haere tātou fārerei hōʻē ʻutuāfare. Haere rā atu fārerei, tē ʻite nei au iāna. Ei, māere roa. ʻEiaha e māere e aha. Haʻamanaʻo atu ra terā taʻoto. Nā ʻō atu ra teie tau taʻoto ra. Teie tau taʻoto ra. Nōʻu nei, nōʻu nei, ʻaita ʻōna tae roa atu ra i niʻa i te vairaʻa. Nōʻu nei rā, ʻua pure te māmā. E au i ravehia taua tuhaʻa ra. Te arataʻiraʻa iāna, te faʻaitoitoraʻa iāna i roto tāna mau taʻahiraʻa. E ʻua tiʻaturi au ē, e tāpae ʻōna i niʻa i te vairaʻa. Tiʻaturi au. ʻAita te hōʻē taʻoto mai terā e hōroʻa-noa-hia mai mai te peu ē ʻaita e fā. E inaha i taua taʻoto ra tō noho ā terā hepetoma ra, nā. Tē ʻitehia, tē ʻitehia mai nei. Terā paʻi e hōʻē vāhi tuhaʻa, mea rahi tuhaʻa, ʻua haʻamanaʻo, ʻua faʻaaura vau te parau i niʻa i teie parau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei te poʻipoʻi nei. Terā paʻi tē puta mai i te taime nei. Ok, merci, merci beaucoup, pasteur, hein. Voilà, hein, je vous en conjure, hein, revenez, revenez à Dieu, laissez le Saint-Esprit donc vous guider, hein. Je me souviens aussi d'une dame qui a bourlingué, hein, qui a fait sa vie. Et au dernier moment de sa vie, elle a demandé à voir le pasteur et elle a été accompagnée donc par le pasteur, par les anciens, et nous sommes convaincus que nous la reverrons. Voilà, c'est pas par hasard qu'elle a demandé à revoir un pasteur, hein. Eh bien, nous sommes arrivés à la fin de notre temps de partage, mais pour conclure, j'aimerais que chacun puisse dire quelque chose, hein. Donc, le mot de la fin, est-ce qu'on a oublié quelque chose peut-être dans notre leçon ce matin ? Donc, Daniel, on commence par toi. Le mot de la fin. ʻOia, i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie mahana, ʻua riro te reira ei faʻaitoitoraʻa iāʻu iho nei nā mua roa, te mea atoʻa ia terā tāʻu e ʻite ra, te mea atoʻa terā tāʻu e fānaʻo ra, e puta ra, te parau ia nō te Vārua Maitaʻi. E ʻua pāpū maitaʻi iāʻu i te taime, eʻita te Vārua Maitaʻi e faʻaruʻe ia. Terā ia te tahi mau. Merci. Mamie Stella, le mot de la fin. Oui. Aroha māuruuru i te Atua. Te Atua te tumu tō tātou ora. E roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i te mahana e haʻamatahia, aroha māuruuru, nō te mea, tē piʻi noa te Atua ia tātou. Hōroʻa noa mai te Atua i te parau i tō tātou tariʻa. Nō te mea hou ʻoe haʻamau ai, ʻua tuʻu ʻoe iāna nā mua. Rave ʻoe i te pureraʻa, hoʻi mai ʻoe i niʻa. Tauturu ʻaha mai ʻōna. Te mea ʻaita ʻoe taha, nāna e paraparau mai roto i tō ʻoe tariʻa. Haʻapiʻi mai iā ʻoe, ʻa parau. E tāʻu e ʻoaʻoa ra, tāʻu e ʻoaʻoa ra. E nā roto ʻoe e faʻaʻite i te hōʻē parau ʻāpī iā tātou, nō te mea, ʻua niuniu mai ra tō tamāhine nā Tahiti mai. Faʻaara atu iā Pasteur mā, tae noa atu i te groupe EVDR. E ʻua maitaʻi mai tō tāua tamāhine. Māuruuru i te Atua. Te aroha o te Atua. Tātou pāʻatoʻa e tuʻu iāna i roto i te tumu pure. E tariʻa tō te Atua e faʻaroʻo mai. Tā tāna mau tamariʻi pure, nā roto i te ʻāʻau parau mau. E te tāparu atoʻa ra ia, nō te Mesia nā rā te mau mea atoʻa, nehenehe e tiʻa iāna e rave. Tāʻu e haʻamāuruuru i te Atua. E tāʻu atoʻa e ʻoaʻoa ra nō te mea, ʻua ora te mea tamāhine. Māuruuru maitaʻi te Atua. Ok, merci. Donc, Max, le mot de la fin. Merci. Māuruuru maitaʻi, ʻua tae tātou i te pae hopeʻa o tā tātou paraparau. Poro iho, tāʻu e hinaʻaro ra e poroʻi nā mua roa, hinaʻaro roa e poroʻi i taʻu fētiʻi tamariʻi. Rātou tē faʻaroʻo mai nei, tē ʻite mai nei, tē mātaʻitaʻi mai nei, tē piʻi ra tō rātou metua ia rātou e faʻaitoito. Faʻaitoito. Nō te mea, tē hinaʻaro ra te metua, ʻia nehenehe ʻia ō pāʻatoʻa i roto i te vāhi tā te Atua e faʻaineine. ʻUa piti, ʻua piri roa te taime tē vave mai nei ʻo Ietu. Tāʻu ia haʻapiʻiraʻa, e te parau nō te Vārua Maitaʻi, haʻamāuruuru i te Atua, te pārahiraʻa te Vārua Maitaʻi i rotopū iāʻu. E mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi e tae roa mai i teie taime nei. ʻAita ʻōna i faʻaruʻe iāʻu. Noa atu te mau faʻatāhuhiraʻa, noa atu te mau parau. ʻAe. E tō te tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Terā te tahi manaʻo. Ok, merci. Alors, nous avons trois derniers messages donc sur la plateforme Facebook. Nous avons Georgine Teno qui nous dit : « Excusez-moi, j'aimerais faire un témoignage. Je vais abréger. J'ai longtemps servi le Seigneur chez les protestants car j'ai suivi mon mari pendant plus de 30 ans. Lors de la pandémie, j'étais perdue, j'ai souffert, j'ai pleuré. Je me suis dit que c'est fini jusqu'au jour où j'ai entendu le message de pasteur Gilles Teautea. Une lueur d'espoir est venue dans ma vie. Je reviens chez moi maintenant. Gloire à Dieu. Je remercie aussi pasteur Patrice. » Donc voilà, un beau témoignage. Donc nous voulons donc te dire que nous t'encourageons et nous t'invitons aussi à aimer non seulement le Seigneur, mais ta famille, hein. N'oublie pas d'aimer ta famille. Nous avons aussi donc Valéa qui dit : « Pasteur Didier Beau a beaucoup de témoignages. C'est trop bien de l'écouter. Merci, pasteur Didier, hein. » Et donc, Teranivaho, donc, Taana nous dit : « Ia ora na, tō Tahaʻa, māuruuru roa te direct CMA, hein. » Donc voilà donc les messages donc qui nous parviennent, hein. Donc, pasteur Didier, le mot de la fin. Ei, māuruuru Valéa, ā? Poto rahi te hora. E, tā tātou parau nō teie mahana, te parau paʻi nō te Vārua Maitaʻi, nō te ʻāfaʻiraʻa, te parau faʻaʻiteraʻa, te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou. Hinaʻaro e taiʻo mai ʻoe te puta ʻohipa, inaha hoʻi te parau ra ʻoe i ʻānaʻu nei ē, te puta ʻohipa, tei niʻa ia te ʻohiparaʻa o te Vārua Maitaʻi, ā. Māuruuru maitaʻi. Te pene 1 i te ʻīrava 1. Acte 1, verset 1. Théophile, j'ai parlé dans mon premier livre. Māuruuru. E pāpaʻi teie nā Théophile. Teofilo. Theos Phileos. Hōʻē teie ʻo Theos, te Atua, Phileos, hōʻē taʻata ʻo tei here i te Atua. E hoa rahi teie, teie e pāpaʻi i te puta ʻohipa. Nō Théophile mā, tātou Théophile mā, ʻo tātou tei here i tō tātou Atua. E aha mau na tōna hinaʻaro ia Teofilo? Taiʻo mai na ia ʻoe te ʻīrava 10 e te ʻīrava 11. Versets 11 et 12. 10, 12. Pardon, 10, 10, 11. 10, 11, pardon. Et comme ils avaient les regards fixés vers le ciel pendant qu'ils s'en allaient, voici deux hommes vêtus de blanc leur apparurent et dirent : « Hommes Galiléens, pourquoi vous arrêtez-vous de regarder au ciel ? Ce Jésus qui a été enlevé du ciel du milieu de vous reviendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. » E aha paʻi tā ʻoutou e hiʻo faʻaea noa i reira e mātiʻo noa ai, e hoʻi mai ia ʻoia. E parau pāpū ia. Ā? ʻIa hiʻo anaʻe hia i niʻa i teie parau, e au e te parau ra, ʻia hiʻo faʻahou nei, e māuʻa atu e taime. ʻAore te parau, ʻia haʻamāuʻa atu e taime te hiʻo noa i niʻa. ʻAore te parau mai ra te merahi atoʻa ē, ʻua nā vai te reira. Action rā i teie nei. Tā tātou ia parau nō te mahana, témoignage. Ē? ʻIa vai témoignage, ʻoe, nō Teofilo mā. Teofilo mā, ʻoutou tē here na, action rā i teie nei. Māuruuru maitaʻi. Merci, merci beaucoup. Donc, les frères et sœurs, donc, sur le plateau, merci à pasteur aussi Didier, donc, qui a donc fédéré cette équipe ici à Tahaʻa, hein. Pardon. Et nous voulons remercier le Seigneur. Nous vous donnons rendez-vous à nouveau pour demain, hein, à partir de 10 heures jusqu'à 11 heures. Et nous savons que vous êtes nombreux à nous suivre, nombreux à nous écouter. Et chose qui n'est pas de coutume, hein, donc je vais prier pour nous, pour terminer notre leçon de l'école du sabbat. Seigneur notre Dieu, nous voulons te remercier pour ce partage, ces témoignages que nous avons eus parce que guidés par ton Esprit Saint, parce que guidés par ta parole, eh bien, nous avons pu parler, nous avons pu témoigner de ce que tu as fait dans nos vies. Eh bien, Seigneur, continue à agir dans nos vies et ouvre nos yeux pour que nous puissions aussi aller vers l'autre qui nous attend. Ton esprit l'a visité. Eh bien, Seigneur, envoie-nous. C'est la prière que nous t'adressons au nom de Jésus. Amen.